kamal we kamal telwanga chabu jojal garamam telkwanga telpiu belto chadak ba kon ramamane kejen gwasme biya ler biya jalling ler mi chalat General Johnson Lun rewich ka South Sudan and ba wake juba ka jan jogan be General Johnson Lun ramdan la spell mayo kid gwang faction leader ki kwara and General Johnson Lun chala den oba berewich ka juba ka jan joga be ka kwi malame chalat ki deal shikan lalet ka ne kumen o ba de de kele ba jamat re desh ka men la desh ne South Sudan ki de ne salfa ke ma yadit and me be ka kor gas mi chineri choko jan bakel tilane ka tila security team shika chobre wich ka juba and gas ma chu kana chulat ko chaka tije media ndi altin chibben re wich ka juba international airport chala de okene diala team and beke o bikan do badanen bi Johnson lu ben ga jere wich ka juba bi kan briale ka kan jen ka quarter michal ke meganis upnar state na mokel michalat ala major general Jacob Commandant ramkel ka kane to chelaro nene kine chup re wich kit kamal chalat ka ron kin darwal badak ko ko ne oto ba wore lad chigan laro telo da lon ke kuma sa Sudan ke do badanen chikan ne lor ka ja ka tashi yang mangwai kana nyone chilo da teza long ne ka jenda re wich kal magenis ka wada karang tune ka falloch manage of da re ka juba chikren dialan kon latin la jal lor ke chicken kare la ka chilo da teza long ka support ki ka service nan chikan ngun ka kwi ko bika ne nyora gwa kon ready ki ka koneti chilo ka tiang ko to ba malan gorke ba jela let chajela ramkel inshal ke General Commandant chajela media and yare which ka juba airport nega chopdi en ke jen Saturday antima me mo mijena ka gwele ka wodien ki agwele faction godien ka juba woken ko beko je ka quer president kir ko ba mal ba jela let chit ka men chala do to bi Johnson lo ba ben re which ka juba ka jen kor jukana me kan dialati kana kona chala den o lat kamal ko to bi General Johnson Lun ba chop re wi ka juba ka ko jogombe en team ko la jaka ki advan team me ne ti jendiot bakal la security team tila ne ken Johnson Lun o ken be ken woj be ken o gich o tedi wude chale General Johnson Lun bo ko chop re wi ka juba ne me jele dan yeli nga jen gwasa me biya te kamal